Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run inn te kha mun ko cheu lai khuazung. Dawtmi nu le pa u le nau hna, Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Hakha hmunthar samhmi kong he pehtlai in Chin ramkulh cozah nih hmun soknak caan December thla in January ni 12 tiang a pek hna i innhmun a soktu minung thongkhat leng an si. Hi hmun pek timhmi hi hmun za le hmun 70 tluk a si i a soktu hna cu innhlang, inn ngei rih lomi le inn ngei cia zong an i tel tiah thawng kan theih. Hmun zakhat an ti caah mizapi nih kan tin cio khawhnak ding caah zapi kut ah a dihlak in a kan pek kha ka duhmi si. Zuhfung in nan zuh lai a kan ti caah zuhfung in a si ahcun kan hmuh cio lai tiah ka ruah. An chim ning bantuk a si ahcun. Ti cu keimah nih duhthim awk cu ka hngal lo. Kan hruaitu nih cun mi ngaihchiattertu cu an duh bal lai lo i kan caah khan a ṭha bik in zapi te caah a ṭha bik in khua khan kan khan piak ko lai timi kha ka zumh. I ma cu caah cun khi thinlung ruahnak ṭhalo an ngei a ngeitu zong minung cu khi a pikpak te va um sual zong khi um kho sihmanhsehlaw kha zong kha an um nak hnga lo inn hmun ka sok bak khan nihin ni tiang thla ka cam peng. Bawipa a hmaan ning tein rianṭuantu an si nakhnga ti te kha thla ka cam peng. Kei cu hiti hin keimah te lawng ummi ka si i kan pa nih a ka thih tak hnu ah cun keimah te lawng ummi ka si tikah zeiti khin dah mi inn hlan i ka vai zong cu hoi hoi ka pe hoi ka zaangfah hna seh law ti cu ka duh tuk ko i keimah duh bantuk belte cun khua an va khan hnga le zeiti rian an va ṭuan hnga cu ka hngal ve lo i. Tu i Hakha Post nak kan rel ning ah hin cun inn za le 70 hrawng ti za le 70 hrawng um tiah kan thei. Natein a thu sa pe hi an chiah hna. Mah hi zapi te buak tlak tein um khawh ding cun a thu sa pe le mah hi um hna seh law tlamtling tein mipi maw buak tlak tein khan inn hmun pei dah a chuah tak pei dah a si tak lai timi hi vun i fian dih hnu ah khan zapi hmai ah me hneih siseh law mah hi a ṭha bik lai tiah. Papek a um fatin te hi cu punli min ta hmu um lo timi hi a lang. I papek um lo bak ding in hin aa ruang tein a hmun ṭhat deuhnak zong phoh cio si ko seh. Amah papek amah a ca timi a um ah khan cun me hneih timi a sullam hi um lem lo. Hi cun khi minung khi zat miusa kha khuichia timi kha a lang a langhnak si tiah kei cu ka ruah. A soktu pawl hi ṭha tein innhmun a ngei le ngei lo timi kha chekhlat hmasa i a ngei lo taktakmi lawng chung khan aa buaktlak khawhnak ding awngbali khin zuhter hna selaw cucu a ṭha bik lai tiah ka ruah. Cozah nih khata bantuk i papek kha cu Pituluṭhu caah a ṭha lo bak tein ka hmuhmi a si. Cucaah cun aa buak cozah zong nih papek in tawlrel loin aa buaktlaknak tein tawlrel kha a ṭha tiin ka hmuh ning a si. Inn ngei lomi le inn hlanmi cu an pek awk hna si ko ka tiah ka ruah keimah nih cun. Kan atu ah hin ka fale zong hi hmun an neih lo ruangah khan aw ka va hmuh ve sual ahcun ve an i sak ve hnga maw tiah ka ruah. Hakha Sipin nih dinti man le hmunthur man liamtermi cungah khuami cheukhat an lung a tling lo. Hakha ah Sipin nih mah le innhmun ah dinti aa lakmi hna siseh, hmunthur hlonh man an lakmi hna kongah khuami cheukhat an lung a tling lo tiah thawng kan theih. Mah le innhmun cio hi upadi ning in kan i ngaihmi a si nain kan hmun ah dinti a chuak i ti aa lakmi zong sipin ti zong kan ding bal lo. Nain thla fatin te phaisa liamter kan si. Hihi ka khuaruah a har ngai ko tiah Hakha Dinlo sang upa pakhat nih The Hakha Post ah a chim. Khuakam deuh ah a ummi hna zong kha hmunthur hlonh man an kan kholh tawn nain kan hmunthur tu cu an rak la in an kan hlonhpiak bal lo. Cun sipin ti zong kan hmang lo nain ti man an kan liamter. Cun zapi lamkam mei man zong liamter a si rih. Hihi a phung le lam umtuning zong kan fian lo caah ṭuanvo ngeitu nih kan fiang kho hna sehlaw a ṭha hnga tiah Hakha Dinlo sang upa nutung pakhat nih The Hakha Post ah a chim ve. Sangki kam i a ummi lawng si loin khuachung lampi a si lomi lam ṭangnge cheukhat zong hmunthur man kholh cio a si i hmunthur motor nih a pal hna lo tikah hmunthur kha tiva hor le an duhnak paoh ah an hlonh caah kan khuapi a thurhnawmhter tiah a cunglei khuami hna sinin kan theih. Chinram ah meithal license ngei lo hrawhhral ding ralrin peknak cu January thla chung lawng a si cang. Chin ramkulh khuakip ah license ngei lo meithal tlaih ding timi fimchimhnak le ralrin peknak caan January thla chung lawng a si cang. Biatak tein kan tawlrel cang lai tiah ṭuanvo ngeitu sinin January ni 12 ah thawng kan theih. Hihi a luancia thla lio tein kan rak thanh lengmangmi le fimchimhnak zong kan tuah lengmangmi a si. January thla chungah an zuar, an zuar lo, an hrawh lo le an vaivuanh lo i san an kah peng ko ahcun January thla thawk cun kan tlaih thluahmah cang hna lai. Upadi ning in kum sarih thongthlak khawh an si. Hi kong hi khuate kip khuabawi he aa pehtlaimi a si bantukin khuabawi a dai ṭhan ahcun khuabawi lila zong kha dantat a si lai tiah Chin ramkulh Hluttaw Chairman Pu Zo Bawi nih The Hakha Post ah a chim. License ngei lo meithal cu a thar in license tuahpiak awk zong a ṭha lo i Chin ramkulh cozah nih an caan chungah tuhual siseh ramsa siseh an himnak hnga tiin saka an khap i license ngei lo meithal zong tlaih an timh hi a si. Chin nu Chinchin Pekthang Myanmar ram nu hna rianṭuannak minṭhatnak an pek. Gender Equality Network timi nu le pa thleidannak le nu hna rianṭuannak ṭhawnternak timi phu nih a voikhatnak nu pawl rianṭuantu minṭhatnak an pekmi hna ah Chinchin Pekthang aa tel tiah kan theih. Hi minṭhatnak hi anmah le an rianṭuannak cio ah zohfel in minung 164 an chuahpi hna i minung 20 thim an si. Hi lakah hin Khrihfami minung pathum an i tel, Karen zong an i tel i a tlangpi cun Kawl deuh an si tiah theih a si. Hi upa hi upat peknak laksawng hi roca le cauk chuah in a si. Kan rianṭuannak le kan konglam tawi kha cauk ah an chuah. Hihi thong hi le sarih December thla chungah an tuahmi a si i a voikhatnak an tuah zong a si. A tlangpi cun nu nih kan rianṭuannak le a lamkip in kan cawlcanghnak pawl kha zohfel hnuah minung 164 lak lakah minung 20 an kan thimmi a si tiah Chinchin Pekthang nih The Hakha Post ah a chim. Chinchin Pekthang cu National Brotherhood Federation MBF ah Director, CNF ah Technical Advisor, Union Peace Dialogue Joint Committee, Europe Burma Office ah Board of Director, 21st 21st Panglong Conference ah ṭuanvo ngeitu le a lamkip in daihnak lamthluan caah rian a ṭuanmi a si. Chin ramkulh Khaikam khua ah hauka midonnak sak dingmi an let ṭhan. Chin ramkulh Khaikam khualuhnak ah hauka sak an timhmi cu January ni 10 in Chin ramkulh cozah nih an let ṭhan tiah thawng kan theih. Hi Khaikam khua ah tuah timhmi hauka midonnak hi Chin ramkulh cozah nih tangka sing 200 in Limnopa company tender an pekmi a si i foundation tuah an thawk ah Kale Kabo Chinrin mino nih ramri kongkau ah zohpiak ṭhan ding in duhlonak ca an ṭial i an ngol ṭhannak hi a si. Hi kong he pehtlai in Khaikam khuanu khuapa chairman U Shiman nih hi kong hi Sipin Minister Salai Isaac Khen a rat lio ah rak kan tuahpiak ko tiah kan ti. Minister zong nih ramri he a pehtlaimi a si lo, Khaikam khualuhnak ca lawngah kan tuah ko lai a kan ti. Tutan ah an let ṭhan ti thawng kan theih i kan ngaih a chia ngai tiah The Hakha Post ah a chim. Hi Sagaing ramṭhen le Chin ramkulh ramri kong he pehtlai in Chin ramkulh Hluttaw Chairman Pu Zo Bawi zong nih Pyidaungsu sinah ramri tahpiak ding in a rak hal cang hna nain atu tiangah ramri tahpiak ṭhan a um rih lo. Hakha khuachung AC Nylon Kataya phahmi hi lamah pahnih lawng a si rih. Lamah pali cha in an chap rih lai. Hakha khuachung ah AC plan nylon kataya phahmi cu lamah pahnih lawng a si rih i hi pinah lamah pahnih an chap ṭhan lai. A dihlak ah lamah pali a chah lai tiah lamsul minister sinin January ni 12 ah thawng kan theih. Atu i an tuah cuahmahmi khi thetse le mirang vawlei lawng a si rih. Lungsavau le kaṭia taktak phah a si rih lo. A tlangpi in an lim hnuah nalon kaṭia taktak lam ah pahnih chah an hun chap ṭhan lai. Hi a dih hin Falam le Kalaymyo lam pawl World Bank nih ceihmi tangka in rianṭuan hram kan thawk colh ve lai tiah Chin ramkulh lamsul lei Minister Pu Sui Ṭhial nih The Hakha Post ah a chim. Hakha khuachung lam AC plan nylon kataya phahmi hi US dollar million 2300 dih in an phahmi a si i February thla chungah an lim lai tiah a cunglei upa sin in kan theih chap. Dawtmi nu le pa u le nau hna, tuten Hakha nut kan caan hmannak cu hi vial hin kan ngol rih lai. Zohtu le ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.